סוף עמוד נ"ה עמוד ב'. נ"ה עמוד ב', ועבדי הלוי יא. די היינטיגע פרשה רעדט דאך אסאך וועגן די לווים, גאנצע פרשה וועגן שבט לוי, באוואוסט וואס דער רמב"ם זאגט, אז לא שבט אין סוף סוף שמיטה ויובל, דער רמב"ם זאגט אז לא שבט לוי בלבד, נישט נאר שבט לוי קען זיין מוקדש צו עבודת השם, כל איש ואיש מכל באי העולם שנדבה רוחו אותו והבינו מה דאו להיבדל לעמוד לפני השם לשרתו ולעבדו לדעת השם ולהלך ישר, יעדער איינער וואס וויל כאילו זיך אוועקגעבן אינגאנצן צו עבודת השם, כמו שעשהו אלקים, ישר אין די וועג ווי דער אייבערשטער האט אים געמאכט, און נישט אין לחשוב מחשבות רבות אזוי ווי מענטשן טוען, איז הרי זה נתקדש קדש קדשים ויהיה השם חקו ונחלתו לעד לעולם עולם, און ער קען ווערן אזוי ווי א חלק פון שבט לוי, אזוי זאגט דער רמב"ם. ס'הייסט אז דער ענין פון שבט לוי, די עבודה פון שבט לוי איז נישט א דווקא פאר פאר געוויסע מענטשן, אדער אין א געוויסע צייט, צייט וואס ס'איז געווען א בית המקדש. ס'איז א כללית'דיגע ענין, ס'איז די עבודה פון שבט לוי. דער רמב"ם רעדט בכללות, די עצם ענין פון א מענטש וואס איז אזוי ווי די לווים האבן נישט געהאט א חלק בארץ, זיי זענען געווען נאר מוקדש אינגאנצן צו צו די עבודה פון בית המקדש. אבער מער בפרטיות, על פי חסידות איז דא א עבודה וואס הייסט עבודת הלווים, וואס מ'גייט דא רעדן אין די דער מאמר וואס דאס איז, און יעדער איינער, יעדעס ענין וואס איז שייך צו יעדער איד, דאס איז, מען האט גערעדט לעצטע וואך, איינע פון די יסודות פון תורת הבעל שם טוב איז אז יעדע פרט אין תורה, יעדע ענין אין תורה, איז נישט נאר עפעס א מעשה וואס האט געטראפן אמאל, און ס'איז נישט נאר א א ענין וואס וואס איז שייך צו געוויסע מענטשן, צו געוויסע צייטן, ס'איז יעדע זאך אין תורה איז שייך צו יעדער איינער, וואס איז איינער בכלל, אסאך פון די מאמרים אין ליקוטי תורה זענען על דרך זה, צו מסביר זיין די עניינים וואס שטייען אין תורה, ווי זיי זענען שייך צו אונזערע עבודה. איז דער מאמר איז א מאמר וועגן עבודת הלווים, וואס מיינט עבודת הלווים אין אונזערע עבודה, וואס מיינט עס פאר יעדע איד. אקעי, ס'טייטש אז ס'זאגט אז ועבדי הלוי, יא, שטייט דאך אין די פרשה ועבדי הלוי הוא. דא איז דא א שאלה אין פשט. עס וואלט געקענט, די ווארט הוא לכאורה איז איבעריג. איז די פסוק זאגט אז ועבדי הלוי הוא את עבודת אוהל מועד. סאו דארף שטיין ועבד הלוי את עבודת אוהל מועד. וואס איז עבודה ועבדי הלוי הוא? אבן עזרא שטעלט דאס, דער אבן עזרא זאגט, ער טייטשט אז ועבד הלוי הוא מיינט הוא בעצמו. איז לכאורה מיינט ער צו זאגן כאילו נישט נישט אז דער לוי מעג עס איבערגעבן צו אן אנדערע ער זאל נאר מפקח מאכן זיכער אז אז ס'איז גענומען קער פון אבער כאילו מ'טוט יענע עבודה דער לוי דארף עס אליין טון. אבער אמת איז אין פשט איז נאך אביסל שווער ווייל ס'איז די פסוק גייט דאך בהמשך צו די פריערדיגע פסוק וואס שטייט ולא יקרבו עוד בני ישראל אל אוהל מועד לעשות חטא ולמות ס'הייסט פסוק זאגט דאך קלאר אז אן אנדערע טאר נישט טון די עבודה. נאך שטייט ועבדי הלוי הוא. אן די הוא וואלט אויך געווען פארשטאנדיג אז ס'מיינט דווקא לוי. די פסוק גייט דאך בהמשך צו דעם וואס שטייט אז ס'איז דווקא אז ס'איז אז אנדערע טארן נישט טון די עבודה. איז נאך שווער אביסל וואס וואס איז די הוא? איז די זוהר טייטשט די זוהר טייטשט אן אנדערע זוהר האט אן אנדערע טייטש זוהר זאגט אזוי כמו שכתוב פירוש כמו שכתוב בזוהר שכל עבודת הלוויים היינו להמשיך בבחינת הוא. ועבדי הלוי הוא מיינט הוא איז א געוויסע דרגה ווי מ'וועט באלד ממש מסביר זיין וואס דאס איז. און הוא איז א באהאלטענע דרגה. און די ועבד הלוי הוא מיינט אז די ענין פון עבודת הלוויים איז צו ממשיך זיין דער ענין דער מדריגה פון הוא, דאס איז פשט ועבד, ועבד אז זיי דארפן זיי דארפן עס אראפברענגען, דערפאר שטייט הוא, ועבד הלוי הוא, די עבודה פון די לוויים איז צו ממשיך זיין הוא, וואס איז דער מדריגה פון הוא? טייטשט עס שהוא בינה, עלמא דאתכסיא, על עלמא דאתגלי. ס'הייסט אזוי. בכלל איז דא מידות און ס'איז דא שכל. מידות איז מער בהתגלות און שכל איז מער בהעלם. למשל ביי א מענטש. מענטש האט א מידה שבלב, איז די גאנצע ענין פון די מידה איז ווי ער גייט ארויס פון זיך און ער איז מתייחס צו אן אנדערע מענטש. א מידה איז א מענטש טוט חסד, מתחסד עם הזולת. יעדע יעדע מידה איז אזוי, יעדע מידה איז א וועג ווי די ווי די מענטש איז מתייחס צו אן אנדערע, מה שאין כן שכל איז לעצמו, שכל איז אינגאנצן לעצמו, קען זיצן אין א ווינקל, טראכטן, פארשטיין, עס האט נישט מיט אן אנדערע מענטש האט גארנישט מיט דעם, דאס איז נישט, דאס איז אין זיין וועלט אליין. מען זעט בפועל אברהם אבינו למשל מצטער געווען נישט געהאט קיין אורחים, ווייל מצד מידות דארף מען אנקומען צו א צווייטער, דארף מען עס רעכענען מיט א צווייטער, פועל'ן פאר א צווייטער. אברהם איז זיין ענין געווען חסד, ער האט געוואלט טון חסד, האט ער געדארפט האבן אן אורח. א מענטש וויל זיצן לערנען, דארף א צווייטער מענטש, איך מיין, כאילו, אפשר צו אמאל מסביר זיין א זאך, אבער אז ער קען אליין לערנען, קען ער זיצן אין א ווינקל און לערנען, דארף נישט אנדערע מענטשן. איז מידות איז בהתכללות, און שכל איז זייער באהאלטען, איז באתכסיא. איז אין שם הוויה איז יוד איז חכמה, מען האט געלערנט אסאך מאל אין אגרת התשובה, יוד איז חכמה, די נקודה ווען מען הייבט אן פארשטיין א ענין דאס איז יוד, ק' ק' עילאה איז בינה, מען נעמט א ענין אין שכל למשל און מען קלייבט עס פארנאנדער, עס איז דא א אורך און א רוחב, עס איז דא די פרטים, דאס איז די ה', נאך איז דא די ו', דאס איז די זעקס מידות, און די אנדערע די לעצטע ק' איז די מלכות, די ענין פון אזוי ווי מלכות איז דיבור ה' מוצאות הפה. שטייט אין פסוק הנסתרות לה' אלקינו והנגלות לנו ולבנינו. איז טייטשט מען אפ אז וואס הנסתרות שטייט אין קבלה, הנסתרות דארף מען ליינען ה' נסתרות, אז דער ה', נישט נאר די י', נאר אויכעט דער ה' פון י' ק', איז באמת שייך צו נסתרות, עלמא דאתכסיא. ס'איז א באהאלטענע מדריגות אין אלוקות וואס זענען זייער הויך און זייער באהאלטן. מה שאין כן והנגלות איז ו' ק' נגלות, ו' ק' מידות און מלכות דאס איז בהתגלות. זעט מען פון דעם אז בינה איז עלמא דאתכסיא. בינה איז א ענין פון עלמא דאתכסיא. יא. ס'איז א שווער, דאס איז בכללות. איז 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 טייטשט ער דא אז וואס? אז אז אויב אזוי איז דאס פארבונדן מיט די ענין פון הוא. פארוואס? הוא, הוא מיינט דאך בלשון נסתר, ס'הייסט, הוא מיינט כאילו ווען מען, די זאך שטייט נישט אין פראנט פון די מענטש, הוא, ער רעדט וועגן אים בלשון נסתר, ווי ס'שטייט אין פסוק, ואמר ביום ההוא הנה אלקינו זה, עס טייטשט די אלטע רבי אין אנדערע מאמר, ואמר ביום ההוא, אז וואס וועט זיין לעתיד לבוא, אז די מדריגות פון הוא, די גאר באהאלטענע מדריגות אין אלוקות, וועט מען אויף זיי זאגן הנה אלקינו זה, מ'וועט קענען יעדער וועט קענען מראה באצבעו ויאמר זה, וועט קענען באווייזן מיטן פינגער כאילו ס'איז א מוחשיות'דיגע זאך. הוא ווייזט אויף א זאך וואס איז ווייט און באהאלטן. זה ווייזט אויף א זאך וואס איז במוחש. איז וויבאלד אז בינה איז א ענין פון עלמא דאתכסיא, ווי מ'האט יעצט מסביר געווען, ממילא גייט בינה אריין אין די ווארט הוא. און דערפאר איז עבודת הלוויים איז צו ממשיך זיין די ענין פון ועבד הלוי הוא מיינט אז די לוויים דארפן ברענגען אז הוא זאל זיין בהתגלות, ממשיך זיין און מגלה זיין די מדריגה פון הוא. דאס איז מער ווייניגער וואס שטייט דא. מען דארף נאך אלץ אביסל פארשטיין לויט אויב די טעם פארוואס הוא איז פארבונדן מיט בינה איז ווייל בכלל שכל און מוחין איז א ענין פון עלמא דאתכסיא איז אויב אזוי וואלט אויסגעקומען אז חכמה איז אויכעט שייך צו די ענין פון הוא. הוא מיינט א ענין וואס איז באתכסיא. גאנצע מאמר גייט ער רעדן אז די עבודת הלווים איז דווקא בינה נישט חכמה. וואס? יא, ער רעדט נישט דא וועגן דער פרט, אבער דאס איז, אבער על כל פנים יא, דאס שטייט אין אנדערע ערטער, קנים זענען חכמה, אבער די נקודה פון די מאמר על כל פנים איז אז די לווים'ס עבודה איז דווקא בינה, נישט חכמה. דאס דארף מען פארשטיין, וואס איז די שייכות פון הוא צו בינה מער ווי חכמה? דאס אז הוא איז שייך צו שכל, נישט מידות, דאס איז פארשטאנדיג, ווייל הוא מיינט אתכסיא און שכל איז אתכסיא ווי מען האט יעצט מסביר. וואס איז די שייכות צו בינה דווקא? ס'איז דא אין דעם אסאך עניינים, אסאך פרטים, נאר איין זאך, איין רמז'דיגע ענין, ס'איז דא א פסוק, ס'איז דאס אז ועבד הלוי הוא, אז הוא גייט אויף בינה שטייט אין זוהר, שאלה איז די הסברה אין דעם, אבער ס'איז דא ס'איז דא א פסוק שטייט אזוי, די פסוק זאגט, רעדט וועגן לאה, ס'שטייט דארטן אז בלילה הוא, בלילה הוא, נישט בלילה ההוא, פסוק בנוגע צו לאה, ווען זי איז, איז די מפרשים פרעגן וואס שטייט נישט בלילה ההוא, באוואוסט לאה'ס מדריגה איז געווען בינה. שטייט אז שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל, שטייט ניט אריזל זאגט, טייטשט אריזל טייטשט, שם הגדולה מיינט ה' גדולה, די ערשטע ה' די ה' עילאה פון שם שם הוויה, און ה' הקטנה מיינט ה' קטנה, די ה' תתאה פון שם הוויה, די ה' עילאה איז דאך ווי מ'האט יעצט געזאגט בינה, און די ה' תתאה איז מלכות, איז לאה איז געווען א ענין פון בינה, און רחל איז געווען א ענין פון מלכות, ס'דא א חסידישע ווארט, א ווארט פון פון. משפיעים פלעגן זאגן וירא אלקים כי שנואה לאה, וואס איז די פשט? לאה איז מחשבה און רחל איז דיבור, מלכות איז דיבור מלכות פה, בינה איז פארבונדן מיט מחשבה מיט שכל, איז איז ס'דא אסאך מענטשן קענען לערנען חסידות, זיצן לערנען, אבער טראכטן איבער, דאס דאס דארף זיין, דאס איז דאס איז וואס פעלט מער, ווען מענטש איבערטראכט עס איבער, און בשעת'ן דאווענען בפרט, דאס איז אסאך א העכערע א שווערערע עבודה, מען זעט במוחש אסאך מענטשן טוען און לערנען חסידות, אבער אין טראכטן חסידות טוען זיי נישט, דאס איז פשט וירא אלקים כי שנואה לאה. לאה מחשבה, דאס וואס דער אייבערשטער זעט אז ס'איז צנועה, אבער ויפתח אלקים את רחם, אז אויב א מענטש וויל, איז דער אייבערשטער לאזט, דער אייבערשטער גיט די כוחות, אויב מען וויל נאר טון אין דער ענין פון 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 טראכטן אויכעט. על כל פנים, לאה איז א ענין פון פון בינה, איז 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 עס שטייט אז דאס איז ר' לייוויק זאגט, ר' לוי יצחק דער רבי זאגט אז דערפאר שטייט ביי לאה דער ענין פון בלילה ההוא, בלילה ההוא, ווייל וויבאלד אז הוא איז דאך בינה ווי שטייט דאך אין זוהר, דא דא א רמז אין פסוק אז הוא איז דווקא בינה, לאה איז ויהי בלילה ההוא. דאס איז נאר א ענין פון רמז, ס'איז דא הסברים אויך וואס איז פארבונדן מיט בינה אבער דאס איז נישט מיט דעם מאמר, ס'איז א לאנגע ענין. אקעי, על כל פנים אזוי איז די מעשה, אזוי שטייט אין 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 זוהר אז אז ועבד הלוי הוא מיינט אז דער עבודה פון די לוויים איז צו ממשיך זיין בחינת בינה דווקא אז בינה זאל קומען בהתגלות. אקעי. זאגט ער אז וענין הוא וענין דצריך להבין ההפרש בין מוחין דאבא ומוחין דאימא. באוואוסט אז ס'איז דא חכמה און בינה. אזוי ווי ער זאגט פירוש מוחין דאבא בבחינת השגת הביטול בבחינת חכמה, ס'איז דא מוחין דאבא דאס איז דאס איז חכמה, דער אלטער רבי זאגט אין תניא אז אב און אם דאס איז חכמה און בינה, על דרך בגשמיות די אב, ס'איז דא א טיפת האב, א טיפה וואס קומט פון די אב, און דערנאך איז די פעולה פון די אם איז אז זי איז מפתח די טיפה, איז אויכעט אזוי אין שכל, חכמה איז כאילו די נקודת השכל, און עפעס ס'פאלט אריין עפעס א עפעס א נייע געדאנק, און בינה איז ווען מ'נעמט די נקודה און מ'איז מ'קלייבט עס פארנאנדער, איז מפתח די גאנצע ענין. איז א מוחין דאבא איז חכמה און מוחין דאימא איז בינה. זאגט ער אז, זאגט ער דא אזוי, אז מוחין דאבא איז השגת הביטול בבחינת חכמה, שהוא בחינת כח מה, ונחנו מה. ס'איז באוואוסט אז די ווארט חכמה איז צוזאמגעשטעלט פון צוויי ווערטער, כח מה. איז איין פשט אין דעם איז, אז ביי חכמה, פשוט אין שכל, האלט מען נאך ביי א שלב אז דער מענטש זאגט כאילו מה, ער האט עס נאך נישט עפעס א, ער איז נישט תופס די ענין אינגאנצן, דווקא ביי בינה איז עס אינגאנצן תופס. אבער א טיפערע פשט איז אז חכמה איז ביטול, מה איז אזוי ווי ס'שטייט ונחנו מה, משה רבינו האט געזאגט ונחנו מה, רש"י טייטשט מה אנו חשובים, ס'איז א ענין פון ביטול, ער האט נישט געהאט קיין ישות, איז חכמה באשטייט איז א כח וואס די גאנצע ענין פון כח פון חכמה איז די ענין פון מה, ענין פון ביטול, וואס איז די שייכות פון חכמה מיט ביטול? עס איז גאר בפשטות, איז פשוט אין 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 אפילו אין שכל, די תנועה פון חכמה איז מער א תנועה פון ביטול ווי די תנועה פון בינה. לאמיר רעדן פריער וועגן מוחין און מידות למשל. מוחין איז מער ביטול ווי מידות. פארוואס? וואס איז מוחין? מוחין איז אז א מענטש וויל פארשטיין ווי די אמת איז. נישט ווי ס'קומט אויס ביי מיר, נישט ווי וואס איז אויב דאס איז גוט פאר מיר, ס'איז שלעכט פאר מיר, נישט גוט פאר מיר. נישט וועגן דערויף רעדט זיך, נישט וועגן דערויף איז די ענין פון שכל. שכל מיינט, וואס איז דער אמת? קען זיין די אמת איז א זאך וואס איך האב ליב, א זאך וואס איך האב פיינט, דאס איז נישט נוגע. שאלה איז וואס איז דער אמת? מה שאין כן מידות איז ווי פיל איך וועגן דעם, איך האב עס ליב, איך האב עס נישט ליב. איז שכל איז מער א תנועה פון ביטול, ס'הייסט דער מענטש איז מער זיך משעבד צו א העכערע זאך, וואס איז דער אמת, נישט ער גייט ארויס פון זיך, ער טראכט נישט וועגן זיך, ער טראכט וועגן די ענין כפי שהוא, מידות איז שוין ווי ווי ער איז, ווי ער פילט וועגן די זאך. בכללות איז שכל איז מער ביטול און מידות איז מער ישות. אין שכל גופא, חכמה איז די אמת'ע שכל שבשכל, און מידה און בינה איז על דרך די מידה שבשכל. אבער וואס איז חכמה? חכמה מיינט עפענט זיך אויף דעם קאפ צו הערן עפעס א נייע זאך, צו הערן א ענין. בינה איז אז מען נעמט די זאך און מען מאכט זיכער אז די מענטש פארשטייט עס. איז ביי בינה איז שוין דא אסאך מער א הדגשה אויף די מענטש אליין. ביי חכמה איז די הדגשה אויף די שכל. וואס איז וואס איז דער געדאנק? די מענטש איז ער וויל ער איז גרייט עפעס הערן ניי, עפעס א נייע ענין. בינה איז שוין די הדגשה איז מער אויף די מענטש, ווי איך נעם די זאך, צו איך האב עס פארשטאנען ריכטיג צו נישט. איז ממילא חכמה איז בכלל א תנועה פון ביטול, דאס הייסט שכל בכלל איז א תנועה פון ביטול בחכמה אסאך מער, מער אבער מער בעומק איז מער ווי דעם, דאס הייסט דער ענין פון חכמה און בינה איז על דרך דער ענין פון ראי' און שמיעה, שטייט אז דער ענין פון חכמה און בינה איז על דרך דער ענין פון ראי' און שמיעה, סאו וואס איז דער חילוק פון ראי' און שמיעה? שמיעה מיינט איך האב מיך הבנה, נישט דווקא שמיעה ווען מען הערט שמיעה, אזוי ווי שמע, שמע איז מלשון הבנה. ס'הייסט א א מענטש וואס זעט א זאך, פון וואו קומט זיין גאנצע ידיעה פון די אין די זאך? וואו קומט זיין ידיעה, זיין הכרה אין די זאך? נישט פון זיך, ס'קומט פון דעם וואס אז די זאך שיינט, די זאך איז דא, די זאך איז דא אין פראנט פון אים. קען זיין צוויי מענטשן, איינער איז די גרעסטע חכם אין די וועלט און איינער איז די גרעסטע טיפש אין די וועלט, ביידע זעען די זעלבע זאך, נישטא קיין חילוק אין די אין די עצם הראייה, פארוואס? ווייל וויבאלד אז ס'נעמט זיך נישט, אויב דער הכרה אין די זאך וואלט זיך וואלט געווען מיוסד אויף הבנות פון שכל, וואלט געדארפט זיין א מורא'דיגע חילוק, דער וואס איז א גרויסע גאון וואלט געדארפט עס מכיר זיין די ענין אסאך מער ווי דער וואס איז א שוואכע קאפ, אבער וויבאלד אז מ'רעדט וועגן א זאך וואס איז וואס די זאך אליין איז בהתגלות, ס'הייבט זיך נישט אן פון די הבנה פון די מענטש, עס הייבט זיך אן אז די זאך אליין איז דא בהתגלות. ממילא איז נישט קיין נפקא מינה וואס פאר סארט מענטש ס'איז, אלע זענען די זעלבע זאך גלייך. איז איז וויבאלד אז ס'איז דא דער חילוק צווישן ראיה און הבנה שאפט אז עס איז בשעת וואס א מענטש נעמט א זאך אין א אופן פון הבנה איז אלעמאל דא עפעס א זיין ישות איז אלעמאל דא דארט. למשל, לאמיר רעדן למשל, ס'איז דא א מענטש וואס פארשטייט די גדלות פון א מלך, פארשטייט אז א געוויסע מלך איז זייער גרויס, פארשטייט זיך אז דאס שאפט עפעס א געוויסע ביטול ביי די מענטשן, ער הייבט זיך אן פילן עפעס מער קליין ביי זיך, און ער פילט עפעס א עפעס א עפעס א געוויסע איך ווייס א תחושה פון קטנות און ביטול צו דער גרויסער מלך וואס ער דערהערט זיינע מיינונג. אויף ווי נאר ווי, מ'קען נישט זאגן אז דער מענטש שטייט אין אזא תנועה האט זיך זיך אינגאנצן פארלוירן ווייל ער האט פארשטאנען די גדלות פון די מלך. די עצם ענין פון הבנה מיינט אז ס'איז ער הערט זיך, ער הערט זיין פארשטאנד, זיין שכל ארבעט יעצט, ער פארלירט זיך נישט, ער איז דא. בשעת א מענטש שטייט אין פראנט פון א מלך, איז ער כורע ומשתחוה, פארלירט זיך, ס'איז נישט עפעס, ער טראכט נישט יעצט חשבונות וועגן די גדלות פון די מלך, ער איז כאילו נישט דא יעצט, ער איז אינגאנצן נישט דא. פארוואס? ווייל בשעת וואס ער, זיין ביטול צו די מלך, נעמט זיך פון זיין פארשטאנד, איז די גאנצע זאך מיוסד אויף אים, אלעס הייבט זיך אן פון זיין שכל. בשעת וואס ער, די מלך איז דא, איז די ביטול צו די מלך נעמט זיך נישט פון זיין מציאות, ס'נעמט זיך פון די מלך'ס מציאות, די מלך איז דא, ממילא איז ער בטל. ווי ס'שטייט, עס שטייט דאך אז ואין אנו יכולין לעלות ולראות ולהשתחוות לפניך. איז פרעגט זיך די שאלה, אין אנו יכולין לעלות ולראות, פיין, עס איז נישטא קיין בית המקדש היינט, אין אנו יכולין לעלות ולראות, ולהשתחוות לפניך, ווער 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 איז מי מי מונע בעדנו, ווער קען דאך כורע זיין מיט טאקע ואנחנו כורעים ומשתחוים, יום כיפור איז ראש השנה יום כיפור איז מען בוקט זיך, ווער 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 האלט אונז אפ פון בוקן? איז עס שטייט די הסבר אז אמת'ע השתחוויה מיינט נישט סתם אז מען מאכט א מעשה פון השתחוויה, ס'מיינט אז עס איז א תנועה אז מען פארלירט זיך אינגאנצן, דער תנועה קען נאר זיין ווען ס'איז דא די לראות, לראות כשם שבא לראות כך בא לראות, ואין אנחנו יכולים לעלות ולראות מיינט אז מען קען נישט זיך באווייזן און אויכעט אז מען קען נישט זען די אלוקות, בשעת ס'איז געווען גילוי אלוקות בית המקדש איז געווען גילוי אלוקות, געווען א ענין פון ראי', עס איז געווען א ענין פון ראי' איז געקענט זיין א ענין פון השתחוות לפניך, געקענט זיין א אמת'ע ביטול. איצטער איז דער גאנצער ביטול פון צו אלוקות איז נאר מיוסד אויף שכל, מיוסד אויף הכרה שכלית אין די גדלות פון די אייבערשטער, קען דאך נישט זיין דער ענין פון השתחוות לפניך. על כל פנים, דער ענין פון חכמה ובינה איז על דרך זה. וואס איז חכמה? חכמה איז אזא תנועה, מענטש עפענט זיך אויף, כאילו די זאך הייבט זיך אן שיינען אין אים. נישט אז ער, ס'איז נישט אזויפיל וועגן זיין פארשטאנד, ס'איז כאילו ווען ער קומט אן צו אזא מצב, ס'ווערט קלאר, די זאך איז דא, ס'ווערט קלאר די זאך. נישט, בינה מיינט ער פארשטייט די זאך, ער נעמט עס. ממילא איז ווען א מענטש האט א חכמה אין אלוקות, ווען ער מתבונן אין אלוקות נישט אין א תנועה פון בינה, שטעל דאס צו אזא אור פון די נשמה לייכט אין אים, ער הערט ס'הערט זיך אלוקות, אין אופן פון כעין ראי', איז איז ער בתכלית הביטול. דערפאר איז די ענין פון חכמה כח מה. חכמה איז אלץ וועגן מה, וועגן מה אנחנו מה מה נחשבים, וועגן וועגן ונחנו מה, וועגן די ענין פון ביטול. ווייל חכמה איז א תנועה נישט פון השגה אין גדלות השם, נאר א תנועה פון ביטול צו דער אייבערשטער ווייל ס'הערט זיך אלוקות ס'לייכט אלוקות. דאס איז דער ענין פון חכמה. אקעי. דאס איז מוחין דאבא. ווייטער זאגט ער, שהוא בחינת קרירות. ער זאגט אז דער ענין פון מוחין דאבא איז אין א אופן פון קרירות. דאס הייסט, מ'וועט גיין צוריק צו די משל פון א מלך. עס קען אמאל זיין א מענטש וואס פארשטייט די גדלות פון א מלך, און הערט אז די מלך גייט גאר זיין דא, גייט גאר עפעס באזוכן אין זיין שטאט, פארשטייט זיך אז איינער וואס האט טאקע דערהערט די גדלות פון די מלך און געטראכט וועגן דעם אסאך, אז ער הערט אז די מלך קומט דא, וועט ער גלייך לויפן צו זען די מלך, און ער וועט האבן א מורא'דיגע התלהבות און התפעלות און א שמחה און א, ער וועט זיך קאכן און קאכן אין דעם אז ער סוף סוף גייט ער זען די מלך. עס שטייט אזוי אז דער מענטש בשעת ער וועט אנקומען צו די מלך אליין, מיטאמאל די גאנצע התלהבות גייט אוועק, מיטאמאל איז ער כאילו עומד דום, ער שווייגט, עס איז נישט נישטא קיין שמחה קיין רגש דא, לכאורה א פלא'דיגע זאך, אויב אפילו בשעת עס האט געהאלטן ערשט ביי פאר די אנקומען צו די מלך האט ער געהאט אזא מורא'דיגע התלהבות, בשעת ווען שטיין פאר די מלך וואלט ער געדארפט עפעס שפרינגען פון שמחה און געדארפט עפעס שטורעמען, אסאך מער ווי די גאנצע התלהבות ווי ער האט געהאט פריער, נאר וואס דען? די תירוץ איז אז התלהבות קומט פון דעם אז די מענטש איז נאך מורגש. התלהבות מיינט, ס'איז דא מיר דא, ס'איז דא מיין רגש וועגן די מלך, איך, ס'הערט זיך, די מיר הערט זיך נאך. בשעת וואס די מלך איז דא, ווי מ'האט גערעדט פריער, איז יעמאלטס דא א אמת'ע ביטול, איז עס דא א אמת'ע ביטול, נישטא קיין מיר צו זיך, איך קען זיך נישט מבטא זיין, איך קען זיך נישט עפעס דא פארברענגען, עפעס, עפעס כאילו עפעס, זיך אויסזאגן מיינע רגשות, איך גיי אוועק, איך בין נישטא דא בכלל, איך פאל אויף די, איך פאל אויף די, אויף די קרקע און בין זיך משתחווה צו די מלך, ס'קען נישט זיין א ענין פון התפעלות. איז דערפאר שטייט אז אז דער ענין פון מוחין דאבא איז בבחינת קרירות, אין א אופן פון ביטול. איך האב אמאל געהאט איינער האט קאמפלעינט אז ווען ער איז אין אמעריקע און ער טראכט פון די כותל האט ער האט ער געגועים ער וויל גיין צו כותל ער קען זיך אויפהייבן און פארן קיין ארץ ישראל קומען צום כותל פילט ער שוין פילט ער שוין גארנישט ער איז שוין דארט בשעת מעשה עפעס איז דא אזוי פיל איך. דאס איז די ווארט, פונקט פארקערט, יא, יא. ער איז שוין דארט, ער איז שוין דארט און ער פאלט זיך אוועק, יא, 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 יא. זאגט שבחינת יראה עילאה יראת בושת. דער ענין רופט זיך אן יראה עילאה, ס'איז דא א יראה, א ביטול וואס א מענטש דערהערט אז דער אייבערשטער איז באלעבאס, אבער יראת בושת, ער פאלט אוועק אינגאנצן, דאס קומט דווקא פון דעם אז ער איז, אז אז פשוט אז די זאך שטייט בהתגלות, די מלך שטייט בהתגלות, אז די אלקות איז בהתגלות אין אופן פון חכמה, שהוא בחינת והחכמה מאין תמצא, תכלית הביטול, דערפאר שטייט, חכמה מאין תמצא, איינע פון די פירושים איז, אז חכמה איז פארבונדן מיט די ענין פון אין, אין מיינט ביטול, מען פארלירט זיך אינגאנצן, חכמה מאין תמצא. דאס איז אלץ מוחין דאבא, בחינת מוחין דאימא, בחינת בינה איז נקרא להנחיל אוהב היש. וועגן בינה איז פונקט פארקערט, להנחיל אוהב היש, דאס הייסט, להנחיל אוהב היש איז דאך דער ענין פון די שכר פון צדיקים לעתיד, פון די פון צדיקים, וואס שטייט וועגן צדיקים, יושב ונהנה מזיו השכינה, ס'איז א ענין פון השגה, ענין פון בינה, איז וועגן זיי שטייט די לשון להנחיל אוהב היש, יש איז די היפך פון אין, אין מיינט די ענין פון פון אז מ'פארלירט זיך, יש מיינט אז ער איז דא. יש, מ'רעדט נישט דא פארשטייט זיך ישות, א גראבע ישות. מ'רעדט דא א יש, א יש וואס, וואס, יא, אבער סוף כל סוף איז דא א אם. די ווארט יש אבער על כל פנים מיינט א ענין פון מציאות. היפך די, ס'איז סתם א אביסל א צחות, אבער ס'איז, ס'איז געווען א גרויסער חסיד, ס'האט געהייסן ר' מרדכי יואל דוכמאן. חסיד פון צמח צדק און שפעטער ביי ביי די ליאדע. על כל פנים ער איז, ווען ער, פארדעם וואס ער איז אוועק, האט ער געבעטען אין זיין צוואה אז מען זאל לערנען אזוי ווי עס איז בדרך כלל לערנט מען פרקי משניות אויף לויט די אותיות פון די נפטר, אז איינער הייסט אברהם איז ער לערנט מען א פרק וואס הייבט אן מיט א' און א פרק מיט ב', ער האט געוואלט מען זאל אויכעט לערנען פרקי תניא וואס איז לפי זיין נאמען, אזוי יא, אזא הרגש וואס ער האט געהאט, מען זאל לערנען אויכעט פרקי תניא לפי זיין נאמען. פארט די פראבלעם איז אז ס'איז נישטא קיין איין פרק תניא וואס הייבט זיך אן מיט א י', נישטא א פרק תניא וואס זיין נאמען איז דאך מרדכי יואל, יואל מיט א י'. האט ער געזאגט אז מען זאל לערנען פרק מ ו, פארוואס? ווייל פרק מ ו הייבט זיך אן מיט די ווארט ויש, האט ער געזאגט אז באמת האט די אלטער רבי געוואלט הייבן אן פרק מ ו מיט די ווארט יש, נאר וואדען ער האט נישט געוואלט אנהייבן די פרק א פרק תניא מיט די ווארט יש, די ווארט יש איז דאך היפך הביטול, ממילא איז געווארן ויש, אבער באמת איז הייבט זיך עס אן מיט א י'. על כל פנים, די ענין פון יש מיינט די היפך פון די ענין פון אין. אין מיינט ער נישטא, יש מיינט ער איז יא דא. איז דא פארשטייט זיך רעדט מען נישט וועגן ישות פון גאווה. מען רעדט אבער ווען א מענטש דערהערט גדלות השם איז ער דא, ער דערהערט גדלות השם, איז ער איז ער פארט איז ער איז ער דא דא, עס איז נישט נישט ווי די מענטש וואס שטייט אין פראנט פון די מלך וואס פארלירט זיך אינגאנצן. מענטש וואס שטייט אין א תנועה פון התפעלות וועגן די די השגה זיינע אין גדלות המלך איז דא א יש דא. שהוא מה שבא בהארה מגדלותו יתברך לכדי הבנה והשגה ממש. על ידי השגה זו נעלה ונמשך בזה מידת אהבה עזה בגבורת רשפי אש אליו יתברך. מוחין דאבא האט מען געזאגט פריער קומט דאך א תנועה פון קרירות נישט א תנועה פון התלהבות. פון מוחין דאימה קומט א תנועה פון אהבה עזה רשפי אש, התגברות רשפי אש, א תנועה פון התפעלות, פון פלאם פייערדיגע שמחה און התפעלות און תשוקה צו ווערן דבוק אין דער אייבערשטער, ווייל ס'איז אלץ אין א אופן, אזוי ווי מ'האט גערעדט פריער די משל, די מענטש וואס איז נאך פאר די מלך, וואס ער דערהערט די גדלות פון די מלך און ער וויל ווערן נאנט צו די מלך, שטייט נישט אין פראנט פון די מלך, הערט זיך זיין מציאות, און ממילא איז ער אין א תנועה פון רשפי אש פון פון גבורות. אקעי. והנה בתפילה, ס'הייסט, שעת התפילה איז דאך די צייט פון עבודה שבלב, ווי חזל זאגן, עבודה שבלב זו תפילה. איז וואס דארף זיין די עבודה ביי תפילה? צריך להיות שתי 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 הבחינות, ס'דארף זיין ביידע בחינות, היינו מוחין דאבא ואימא, ס'דארף זיין ביידע, ס'קען נישט זיין נאר איין, ס'הייסט אז, זאגט אז, פירוש, שבחינת מוחין דאימא הוא בחינת רצון ליכלל למעלה על ידי אהבה עזה, כשלהבת הנולדה מהתבוננות בגדולתו יתברך, שהוא בחינת מוחין דאימא. כי אם כי אם לבינה ת אם לבינה תקרא, ס'הייסט אין פסוק שטייט אם לבינה, אבער די פנימיות'דיגע טייטש איז אם, אם לבינה ת, מוחין דאימא איז בינה, אם לבינה תקרא. שבזה היא בחינת רצוא הנ"ל, ס'הייסט אז ס'איז דא וואס מ'רופט אן רצוא און ס'איז דא וואס מ'רופט אן שוב. רצוא מיינט א מענטש לויפט, ער לויפט צו ווערן דבוק אין אייבערשטן, ער לויפט אוועק פון זיך. תנועה פון רצוא. שוב. און פארקערט, דער אייבערשטער וויל זאלסט זיין דא בעל כרחך אתה חי, זאלסט מקיים זיין תורה ומצוות אין גשמיות, זאלסט טון עבודה אין גשמיות, טו וואס דער אייבערשטער הייסט. איז בכללות די צוויי עניינים פון רצוא און שוב זענען פארבונדען מיט מוחין דאבא און מוחין דאימא. ווען א מענטש האט מוחין דאימא, ער דערהערט גדלות השם, איז וואס ווערט ביי אים? א תנועה פון רצוא. ער וויל דאך נישט זיין פארבונדן מיט גשמיות, ער וויל ער וויל זיין וואס מער דבוק מיט דער אייבערשטער, ער לויפט אוועק. בשעת וואס א מענטש פארלירט זיך אינגאנצן ס'איז נאר דא דער אייבערשטער, איז יעמאלט זיין הרגש איז בכלל ס'איז נוגע א נפקא מינה וואס זיין הרגש איז, ווערט דיר געפרעגט וואס דו פילסט, וואס מאנט מען פון דיר? מען מאנט פון דיר צו זיין דא אין עולם הזה, טו וואס דו דארפסט טון. איז די תנועה פון שוב נעמט זיך פון א תנועה פון מוחין דאב. תנועה פון רצוא נעמט זיך פון מוחין דאימה, תנועה פון שוב נעמט זיך פון מוחין דאב. איז בשעת התפילה דארף זיין ביידע, זאגט ער. פריער דארף זיין די רצוא, אז א מענטש זאל האבן, זיך מעורר זיין ביי זיך א מורא'דיגע פלאם פייערדיגע אהבה צו ווערן דורך התבוננות אין גדלות השם, וואס פועל'ט ביי אים א געוואלדיגע רצוא, א צמאון צו ווערן נאר דבוק אין די אייבערשטער לויפן אוועק פון עולם הזה צו ווערן דבוק אין דער אייבערשטער, שבזה יהיה בחינת רצוא כנ"ל, בחינת מוחין דאבא וגם אחר כך בחינת השוב, כמים ואם רץ לבך שוב לאחיו, נאך די שוב, נאך די רצוא דארף זיין שוב. ס'איז שזהו בחינת יראה עילאה יראת בושת שבבחינת מוחין דאבא, שבקבל עליו עול מלכות שמים בעסקו בתורה ומצוות. ס'איז נאכדעם דארף ער אנקומען צו א העכערע דרגה, דארף ער זאגן, טאקע איך פארשטיי אזויפיל גדלות השם איך וויל ווערן דבוק אין די אייבערשטער, נאכדעם דארף ער זיך אינגאנצן פארלירן, יעצט? יעצט איז נישט נוגע וואס דו פילסט, יעצט גיי טו וואס דער אייבערשטער בעט פון דיר, לערן תורה און טו מצוות, דאס איז א בחינה פון שוב, דאס קומט פון מוחין דאבא. אקעי, יעצט אזוי, וואס איז העכער? וואס איז העכער? פשטות איז מוחין דאבא איז אסאך העכער. עס איז טאקע די מעשה אז מוחין דאבא איז העכער. קען דאך א מענטש טענה'ן אזוי, וואס פעלט אויס די גאנצע רצוא? וואס דארף זיין דער ענין פון מוחין דאימה? זאל א מענטש זאגן, די עיקר איז וואס דער אייבערשטער מאנט פון מיר, תורה ומצוות. אקעי, איז אמאל איז דא א פראקטישע ענין, אמאל איינער וואס וועט נישט מעורר זיין ביי זיך א צמאון צו ווערן דבוק אין די אייבערשטער לאו דווקא וועט ער זיין גענוג איבערגעגעבן שפעטער צו תורה ומצוות, אבער לו יצוייר ס'איז דא א מענטש, ער האט אזא קבלת עול, ער איז בטבע אזא מענטש וואס איז אזא פאלגער, זאגט ער איך דארף האבן די מוחין דאימה, איך דארף האבן די רצוא, זאל זיין שוב, דער עיקר איז דאס איז דאך אסאך העכער, אז איך בין אינגאנצן איך לייג זיך אויף א זייט, נישט נוגע וואס איך פיל, וואס איך פארשטיי, וואס איך פיל, וואס מאנט דער אייבערשטער פון מיר? ער מאנט איך זאל לערנען תורה און טון מצוות, גוט, וועל איך לערנען תורה און טון מצוות, מאי נפקא מינה וואס איך פיל? איז וואס פעלט אויס די ענין פון מוחין דאימה, מעורר זיין די מוחין דאימה? זאגט ער אזוי, אם היות שבחינת מוחין דאבא נעלם נעלם ממוחין דאימה, אף על פי כן צריך להיות גם כן מוחין דאימה בתחילה, ס'דארף אבער זיין מוחין דאימה, פארוואס? יען, כי העיקר הוא להאיר את הגוף. והוא על ידי אהבה שבגילוי הנמשך מכח הבינה שקרוב יותר לגוף. ס'איז אזוי, בשעת וואס א מענטש לייגט זיך אויף א זייט, זאגט ס'איז נישט נוגע וואס איך פארשטיי, וואס איך פיל, וואס מאנט דער אייבערשטער פון מיר? וואס מיינט דאס? עס מיינט טאקע אז ער לייגט זיך אויף א זייט, אבער וואס וואס טוט זיך מיט זיין שכל און זיין מידות אליין? זיין שכל איז געווארן עפעס א זאך וואס איז נתברר געווארן, וואס מען האט עס איבערגעמאכט און עס איז געווארן עפעס א ענין וואס איז דורכגענומען מיט קדושה מיט אלוקות. זיין שכל קען זיין סתם אזוי, מצד זיין שכל ווייל ער פארשטייט עס סתם נארישע זאכן, סתם מילי דעלמא, מצד זיין מידות קען זיין אז ער האט ליב בכלל עולם הזה. נאר וואס דען? ער פאלגט די אייבערשטער, ער לייגט זיך אויף א זייט און ער פאלגט די אייבערשטער, איז גייט ער כאילו ער טוט נישט ווי וואס מאנט זיך מצד זיין שכל און נישט וואס מאנט זיך מצד זיין מידות, איז די עצם העבודה איז א מורא'דיגע עבודה, עס איז קבלת עול, עס איז ביטול, עס איז נישט נוגע מיר, עס איז נוגע וואס די אייבערשטער וויל. אבער די אייבערשטער וויל דאך א דירה בתחתונים, דאס הייסט די אייבערשטער וויל אז יעדער כח און יעדע זאך וואס איז דא למטה זאל ווערן דורכגענומען מיט אלוקות, אז מען זאל עס איבערמאכן אינגאנצן, זאל מען זאל עס מהפך זיין צו קדושה. דורך אזא סארט עבודה, עבודה פון שוב און עבודה פון מוחין דאבא, איז מען מהפך די שכל און די מידות צו קדושה? אינגאנצן נישט. עס איז נישט מהפך צו קדושה. מען לייגט עס אויף א זייט, מען גייט אוועק פון דעם, מען זאגט ס'איז נישט נוגע וואס מיין שכל זאגט און וואס מיין מידות זאגט, אבער די שכל און די מידות אליין ווערט דאך נישט באלויכטן. זאגט ער, ער זאגט אז ס'איז מער מער קרוב אויכעט, ער זאגט דא נאך א ווארט ער זאגט אויך, עס איז מער קרוב לגוף, ס'הייסט לעיקר איז להאיר את הגוף, והוא על ידי אהבה שבגילוי הנמשך מכח הבינה שקרוב יותר לגוף, ווען א מענטש פילט עפעס, ווען א מענטש לייגט זיך אויף א זייט, דאס באלייכט נישט זיין גוף, דאס מאכט נישט, ווען א מענטש פילט עפעס און ער פארשטייט אלוקות אין א אופן וואס איז נוגע צו אים, דאס מאכט זיין גוף אנדערש, ס'מאכט עס מער די גוף, ער ווערט א איבערגעמאכטע מענטש, נישט א מענטש וואס האט זיך געלייגט אויף א זייט, ער ווערט א אנדערע מענטש. איז און דאס איז א חלק פון פון די כוונה עליונה וואס דער אייבערשטער וויל. וואס זאגט ער? וואס זאגסטו? נאכאמאל. לעיקר להאיר את הגוף, יא, כי העיקר להאיר את הגוף, על ידי אהבה שבגילוי הנמשך מכח, יא. בחינת מוחין דאבא, אף שמתן גבוה יותר מהבינה, לאין סוף ברוך הוא נעלה עוד יותר לאין ערוך, ולית מחשבה תפיסא ביה כלל. זאגט ער, איי וועסט טענה'ן אז מוחין דאבא איז אסאך מער, ס'איז אסאך מער ווען איך כאילו ס'הערט ביי מיר נאר אלוקות, כאילו איך בין נישט דא, אפילו אזא הרגש פון מוחין דאבא איז אויכעט, אויכעט א עפעס א, אז די מענטש לייגט זיך אויף א זייט, כאילו ווייל ס'לייכט ביי אים אלוקות, דאס איז אויכעט, די אייבערשטער איז העכער ווי אלע עניינים, העכער ווי אבא, העכער ווי בינה, דו קענסט נישט זאגן אז דורך א געוויסע ענין כאפט מען אלוקות מער ווי אן אנדערע זאך, מ'כאפט די אייבערשטער דורך וואס די אייבערשטער וויל, איז און די אייבערשטער וויל להאיר את הגוף, איז דארף זיין להאיר את הגוף. וואס? דאס איז די עיקר, יא. וואס איז דאס די עיקר? אה, אה. דער עיקר, מען, ער מיינט דא דער עיקר פון עבודת התפילה, איין מינוט, לאמיר זען, מען דארף דאך האבן אויכעט מוחא דאבא, ער זאגט דאך בפירוש אז ס'דארף זיין אם רצון לבך שוב לאחיו. עיקר מיינט ער, דער עיקר פון עבודת התפילה איז להאיר את הגוף, דער עיקר פון עבודת התפילה איז אז א מענטש זאל ארבעטן מיט זיך און מהפך זיין זיין מהות, זיין שכל און זיין מידות, און דאס איז, און דאס איז בעיקר דורך די ענין פון מוחא דאימא. כך למשל בחינת יותר מוחא דאבא שאבו שם בהעלם שהוא נעלה מאיתנו יותר איז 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 לכן צריך להוליד האהבה שבתפילה מהעלם לגילוי בכדי להאיר את הגוף שזה על ידי התבוננות בחינת מוחין דאימא שהוא המולדת הבנים שהם אהבה בכל המידות הקדושות ס'איז דארף זיין די ענין פון מוחין דאימא וואס דווקא מוחין דאימא איז מעורר מידות און מאכט אז די מענטש זאל ווערן איבערגעביטען ואחר כך צריך לומר בחינת מוחין דאבא נאכדעם דארף מען האבן מוחין דאבא וואס דארף מען האבן מוחין דאבא? ס'איז פשוט, ווייל אמת טאקע אז וואס פועל'ט אז די גוף זאל ווערן איבערגעביטען? ס'איז, אנדערע ווערטער מ'וועט זאגן אזא שפראך, ס'איז דא, אין דער ענין פון דירה בתחתונים וואס דער אייבערשטער וויל, איז דא אין דעם צוויי חלקים, אזוי די לשון פון די אלטער רבי אין פרק ל"ז, די נשמה איז געקומען אראפ למטה צו להאיר את הגוף און חלקו לבאר את הגוף וחלקו בעולם. ס'איז דא די גוף און די נפש הבהמית, ס'איז דא חלקו בעולם. א מענטש דארף איבערמאכן זיך, דאס איז א חלק פון דירה בתחתונים, דארף אויכעט פועל'ן אויף די וועלט אבער, נישט נאר אויף זיך, אויף די גאנצע וועלט. איז ווען מען טוט אין מוחא דאימא, א מענטש וועט זאגן די עיקר איז מוחא דאבא, ניין? דארפסט דאך איבערמאכן זיך, ווי מען האט געזאגט פריער, דאס טוט מען דווקא דורך מוחין דאימא. אבער לאידך, אז א מענטש וועט נאר טון אין דעם, וועט ער גיין און טון תורה ומצוות? וועט ער גיין און טון מאכן א דירה בתחתונים אין די רעסט אין די איבריגע אין די חלק פון די חלקים פון וועלט? אינגאנצן נישט, ער טוט נאר אין זיך, ער מאכט זיך חלק, אבער וואס איז מיט די גאנצע וועלט? דארף דאך זיין אם רצון לבך שוב לאחיו, נאכדעם דארף זיין עסקו בתורה ומצוות, דאס איז אויך א חלק פון די כוונה עליונה. און איינער קען נישט זאגן אז איינער איז העכער ווי די אנדערע, ווייל די ביידע איז די אייבערשטער איז העכער ווי אלע, און די אייבערשטער מאנט דאס און די אייבערשטער מאנט דאס, איז א חלק פון די ענין פון דירה בתחתונים איז אז סיי אז עס איז די ענין פון דירה בתחתונים מאנט אז סיי אז די מענטש זאל ווערן איבערגעביטען און סיי אז די וועלט זאל ווערן איבערגעביטען. איז פאר די מענטש צו ווערן איבערגעביטען, די גוף צו ווערן איבערגעביטען, דארף זיין די ענין פון מוחא דאימא, אבער כדי אז אז די וועלט זאל זיין א דירה בתחתונים דארף מען האבן תורה ומצוות, איז פאר דעם דארף זיין אם רצון לבך שוב לאחיו, דארף מען האבן מוחא דאבא נאכדעם, דארף גיין נאכדעם ווי ער האט געזאגט פריער אז נאכדעם מוחא דאימא דארף מען מעורר זיין מוחא דאבא וואס ברענגט צו עסקו בתורה ומצוות, דאס איז לאחר זה דארף זיין דער. יא. דורך התבוננות ווערט דער מח הגשמי ווערט אנדערש. דורך התבוננות ווערט דער מח הגשמי לויכט מיט אלוקות. די נפש האלוקית אבער ווירקט, מען פארשטייט עס אין שכל האנושי, יא? עס איז מברר די נפש הבהמית אויכעט, און די גוף און די מח הגשמי אויכעט. בשעת א מענטש פילט אהבה צו די אייבערשטער אין הארצן. וואס? א נפקא מינה. די שכל פון נפש אלוקית אבער באלייכט די שכל פון נפש הבהמית, אוודאי אזוי. א מענטש, אז א מענטש זאגט א, די ענין איז צו פארשטיין עס אזוי ווי מען פארשטייט אנדערע ענינים, התבוננות מיינט אז מען זאל פארשטיין ענינים אין אלוקות פונקט ווי מען פארשטייט א בלאט גמרא, פונקט ווי מען פארשטייט א א מיל דעלמא אויכעט, מען דארף עס פארשטיין אין א אופן פון א הבנה והשגה גשמי, ס'באלייכט די מח הגשמי, און א מענטש פילט אהבה צו דער אייבערשטער, מיינט אז דער לב הגשמי האט א צי צו אלוקות, מברר געווען די לב הגשמי, עס הייסט א בירור הגוף. זאגט ער וזה היה עבודת הלוויים, דכתיב ועבד הלוי הוא. פירוש שכל עבודתם היא להוציא המידות אהבה ויראה מהעלם בחינת עלמא דאתכסיא לגילוי. ס'איז דער ענין פון לוויים גייט ער צוריק אז ועבד הלוי הוא מיינט דער ענין פון בינה. דער ועבד הלוי הוא מיינט אז זיי האבן געקאכט אין דער ענין. די לוויים'ס ענין איז געווען אז בינה זאל קומען בהתגלות. וואס מיינט בינה זאל קומען בהתגלות? זאל זיין אזא סארט התבוננות אלוקות ביז אז ס'ווירקט אפילו אויף די מידות. עס איז נישט סתם, ס'איז נישט גענוג צו האבן נאר בינה אליין, אז מ'איז סתם מתבונן אלוקות, ס'דארף זיין אזא סארט בינה וואס קומט צו עלמא דאתגליא, אז ס'ווירקט אויף די מידות. נאר יעמאלט איז די תכלית השלימות פון מוחא דאימא אז ס'ווירקט אינגאנצן אויף די גוף און ס'מאכט איבער די גוף. און דאס איז געווען ועבד הלוי, זאגט ער שהוא על ידי התבוננות, און ווי ער ברענגט ולכך היה עבודתם בשירה בפה בקול ובזמרה בקל. דערפאר איז זייער עבודה געווען אין א אופן פון שירה, וואס הייסט שירה בפה בקול? אז ס'איז פשוט געווען א אפענע התלהבות אין אלוקות, א תוצאה פון מוחין דאימא, נישט אז די מוחין דאימא איז געבליבן נאר אין מוחין, ס'איז אראפגעקומען ממש אין מידות, און ס'איז געווען א התלהבות אין אלוקות, מ'האט גערעדט געזאגט פריער אז מוחין דאימא ווען ס'קומט אראפ בגילוי ברענגט עס א התלהבות. יעצט יש כמה כלים, כמו שכתוב הללוהו בתוקע שופר הללוהו בנוה ובכינה הללוהו בתוף ומחול. היינו, שיש כמה מיני התלהבות שבהתגלות. איז פארוואס געווען אסאך אסאך סארט כלים? ווייל ווען מ'האט התבוננות אלוקות ברענגט עס צו כל מיני רגשות, נישט נאר איין סארט רגש, יעדער כלי איז מבטא, דריקט אויס אן אנדערע סארט התלהבות. יש תשוקה והתלהבות בבחינת שמחה וחדווה. יש בבחינת מרירות ולב נשבר, והכל בהתגלות הלב, אבער דער עיקר איז עס אלץ עניינים פון גילוי הלב וואס קומט דורך בינה. יש כמה כלים לנגד זה, כמה מיני כלי זמר. דער זהו ענין הלובי תקע שופר, שופר שהוא קול המטיל חרדה ולב נשבר, איז שזהו ענין התקיעות והשברים, מען זעט ביי שופר, ראשית כל ס'מאכט פשוט א חרדה ווי דער רמב ם זאגט אז עורו ישנים משנתכם, אויכעט די שברים און די תרועה, די תקיעות און די שברים, איז אזא סארט בכי, א סארט באוויין וואס ווייזט אויף מרירות, אויף לב נשבר, איז הלובי תקע בשופר, ווייזט אז די עבודה פון די לוויים איז געווען צו מעורר זיין א רגש פון מרירות און שבירת הלב. דורך די התבוננות אין אלוקות. וכן צלצולי תרועה. וואס? וואס הייסט אהבה? מען האט נישט געזאגט דווקא אהבה. ער האט געזאגט אז ס'יש אז ס'איז דא כמה מיני התלהבות שבהתגלות. התלהבות. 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 עיקר איז התלהבות. דארף זיין דווקא אהבה? התלהבות מיינט נישט אהבה? פארוואס? מרירות איז אויך א התלהבות. התלהבות מיינט קאכעדיגקייט, מ'איז קאכעדיג. יא, וואס? מרירות איז בפירוש יא קאך, דאס איז דאך פריער פון עצבות און מרירות, דאס זאגט ער אין פרק ל"א. עצבות איז א מענטש איז דעפרעסט, ער האט נישט קיין תנועה, דאס איז א שלעכטע זאך. מרירות איז בפירוש אז מ'קאכט, מ'קאכט אבער אין א אין א נישט אין א אופן אז מ'איז אפסעט פון די פון די מעמד ומצב, מ'וויל פארריכטען די מצב, אבער מ'איז זייער צוקאכט פון דעם, ס'איז אוודאי, מרירות איז אוודאי א ענין פון קאכעדיגקייט. א מענטש וואס איז מורא'דיג באדערט אים א מצב. זייער אפסעט וועגן די מצב און ער וויל טון וואס וואס קען מען טון צו פארריכטן די מצב, דאס איז נישט התלהבות? אוודאי דאס איז התלהבות, נישט קיין שמחה'דיגע התלהבות, א מרירות'דיגע התלהבות. זאגט וכן צלצולי תרועה הן גם כן התלהבות של מרירות ולב נשבר. עס שטייט אין אנדערע ערטער מער די חילוק פון תרועה מיט שברים און תקיעות, תרועה איז אזא ממש א בכי וואס מען קען זיך נישט אפילו, מען קען נישט אפילו וויינען, עס גייט עפעס אזוי. מען קען נישט אטעמען. אגב וכלי זמר של שמחה שנגד אהבה התלהבות שבשמחה. זוהי עבודת הלווים בכלי זמר בכמה מיני שהכל לעבוד את בחינת הוא. בחינת הוא עשנו, הוא עשנו מיינט אז ס'זאל קומען עשיה, דאס הייסט להמשיך המידות מהעלם להגילוי, הוא עשנו מיינט אז די הוא זאל נישט בלייבן ביי נסתר, באתכסיא, נאר ס'זאל קומען אין מידות שבלב ממש. דאס איז געווען די עבודה פון לוי. איז על כל פנים וואס איז די תוכן פון די מאמר, וואס איז נקודת הענין פון די מאמר, אז ס'איז נישט גענוג צו האבן שוב, ס'איז נישט גענוג צו האבן א ענין פון חכמה, פון מוחין דאהבה, פון מעשה בפועל, פון פאלגן דער אייבערשטער, ס'דארף אויכעט זיין א ענין פון מוחין דאימה, אז מ'זאל מתבונן זיין אלוקות, און נישט נאר ס'זאל בלייבן ביי התבוננות, עלמא דאתכסיא, ביי שכל, ס'זאל ווירקן אויף די מידות און די מענטש אליין זאל ווערן בהתלהבות וועגן אלוקות. דאס איז די נקודת הענין ממש פון די מאמר. דאס איז זייער פארבונדען מיט א כללית'דיגע ענין וועגן דער וואכ'ס פרשה. שטייט אין דער רבי אין די שיחות רעדט וועגן דעם אסאך, וואס איז בכלל געווען די גאנצע טענה פון קורח? די פרשת קורח קומט דאך נאך פרשת שלח, עס שטייט דאך אז אז די מרגלים, וואס איז געווען די טעות פון די מרגלים? איז דאך מרגלים זיך כולם אנשים המה, אנשים מיינט בלשון חשיבות זאגט רשי, זיי זענען גרויסע מענטשן, דער אלטער רבי זאגט אין פרשת שלח אז די מרגלים האבן געקומען אין ארץ ישראל, זיי האבן געווען צוגעוואוינט צו א סדר אז מ'זיצט אין ענני הכבוד, און אלע עניינים גשמיים וכו' דארף מען נישט נעמען קער פון זיי, און מען הערט תורה א גאנצע צייט, ס'איז געווען א רוחניות'דיגע עבודה, עס האט נישט געדארפט טון אין גשמיות בכלל. זיי האבן געקומען, זיי האבן געזען אז דאס איז ארץ ישראל, זה חורש זה קציר, ס'איז א מעשה פון זיך מ'דארף טון שטארק אין גשמיות דא, האבן זיי באקומען א געוואלדיגע שרעק, ס'איז וואס פאר א עבודה איז דאס, דאס איז א. מ'וועט ווערן ווייט פון אלוקות דורך דעם. למעשה איז דאס געווען א גרויסע טעות. פארוואס איז דאס געווען א טעות? ווייל תכלית הכוונה וואס דער אייבערשטער וויל, אז מ'זאל נישט נאר אוועקלויפן פון דער וועלט, מ'זאל קומען אין דער וועלט און איבערמאכן די וועלט פאר א מקום משכן לו יתברך פאר דירה לו בתחתונים, דירה לו יתברך בתחתונים. דאס איז א באוואוסטע זאך. דאס איז געווען די טעות פון די מרגלים. איז איז דער קרח, קרח האט געזאגט אזוי, קרח האט געזען וואס איז געשען מיט די מרגלים, געטענה'ט אזוי, אויב ביז איצטער האב איך געמיינט אז דער עיקר איז רוחניות, אהבה, יראה, התבוננות, פיין. איצטער זאגסטו מיר אז דער עיקר איז גשמיות, מ'זאל טון מצוות מעשיות? איז כל העדה כולם קדושים, מדוע תתנשאו בקהל השם? מצוות מעשיות איז דאך נישטא קיין חילוק צווישן די גרעסטע צדיק און צווישן דער דער פשוט שבפשוטים, אלע טוען דאך די זעלבע מעשה, אלע זענען דאך מחויב אין די זעלבע מעשה, נישטא קיין נפקא מינה בכלל צווישן דער און יענער. אז מען רעדט וועגן אהבה ויראה, איז דאך אוודאי א נפקא מינה באין ערוך צווישן משה רבינו און סתם א מענטש. אז מען רעדט וועגן וועגן גשמיות, וועגן מצוות מעשיות, מאי נפקא מינה, אלע זענען די זעלבע. איז קרח כאילו האט געלערנט פון די טעות פון די מרגלים, און לויט דעם האט ער גע'טענה'ט, איז וואס וואס עפעס די גאנצע מעשה דא משה? וואס איז געווען די טעות פון קרח? די טעות פון קרח איז ווי מען לערנט דא. דער אייבערשטער וויל טאקע אוודאי אז דער עיקר איז מען זאל טון אין מעשה, אבער דער אייבערשטער וויל אויכעט אז דער מענטש זאל באלייכטן זיך, אוודאי און אוודאי דארף מען דאס ברענגען אראפ אין מעשה בפועל, אבער דער מענטש דארף ווערן איבערגעביטן, ס'דארף זיין מוחין דאמת, ס'איז נישט גענוג א מענטש זאל זאגן איך בין בטל צום אייבערשטער, איך פאלג דעם אייבערשטער, איך טו וואס איך דארף טון, נישט נוגע וואס איך וויל, דאס איז א ח, דאס איז נישט ח, די כוונה עליונה גופא איז אז א מענטש זאל זיך באלייכטן, להאיר את הגוף, דארף נעמען די אייגענע שכל, די אייגענע מידות, קען נישט נאר טון א מענטש וואס זאגט א גאנצע טאג איך טו מצוות מעשיות, ניין, דארף לערנען חסידות, דארף מתבונן זיין אלוקות, דארף דאווענען מיט ווי ס'דארף צו זיין, פארוואס? ווייל דאס איז א חלק פון די כוונה עליונה, אייבערשטער וויל די גוף זאל ווערן באלייכט, איז ממילא איז אוודאי און אוודאי איז יא דא א ענין פון א משה רבינו, מ'קען נישט זאגן מדוע תתנשא בקהל השם, ס'איז דא דארף זיין דער ענין פון אהבה ויראה אויכעט. נאר ענדיגן נאך איין ווארט, עס איז דא וועגן קרח, עס איז דער נקודה אז קרח'ס טעות איז געווען אז ס'דארף נישט זיין דער ענין פון אהבה ויראה, ס'איז נאר נוגע מצוות מעשיות, דא האט ער נאך א ווארט אויכעט, אזוי א געשמאקע ווארט וואס דער רבי רעדט אין א שיחה, עס שטייט דאך אז קרח איז ויקח קרח, תרגום זאגט ואתפלג קרח. ואתפלג געמאכט א פילוג. נישט באוואוסט וואס נועם אלימלך זאגט אז דער ואתפלג קרח איז פארבונדען מיט דער פילוג פון יום שני פון מעשה בראשית. יום שני איז געווען א ענין פון פילוג פון מים תחתונים און מים עליונים. אנדערע ווערטער, די כללית'דיגע, ס'איז דא, דא איז אביסל אנדערש ווי מ'האט יעצט גערעדט, אבער ס'קומט צו זיין, ס'האט א קשר, מ'וועט באלד זען. דער כללית'דיגער ענין פון קרח איז אז ער האט געוואלט מאכן א חילוק פון מים עליונים און מים תחתונים. ס'איז דא א גרויסע נפקא מינה פון למעלה למטה. אלוקות און וועלט קומט נישט צוזאם. וואס וואס איז דאס וואס איז ווי ווי האט זיך עס געשפיגלט? וואס איז געווען בפועל ממש זייט וואס האט ער גע'טענה'ט כאילו דורך וואס האט ער געמאכט דער פילוג? ס'איז נישט געווען א סתם א סתם א מענטש וואס וויל נישט האבן צוטון מיט אלוקות, נישט וועגן דערויף רעדט זיך, מ'רעדט וועגן א גרויסע מענטש, וועגן קרח. איז וואס האט ער וואס האט ער וואס וואס איז פשט אז ער האט געוואלט מאכן א פילוג? איז די נאמען קרח, די ווארט קרח איז צוזאמענגעשטעלט מיט דריי אותיות, ק ר ח. די אות ק ר ח, אלע דריי אותיות האבן א צד השווה. וואס איז די צד השווה? זיי זענען אלע ענליך צו אות ה'. א ק איז פונקט ווי א אות ה', אבער דען די שורה וואס איז אויף די צד שמאל גייט אונטער. א ר' איז ווי א אות ה' נאר ס'פעלט די שורה וואס איז דא בצד שמאל. און א ח איז פונקט ווי א ה' נאר וואס דען די שמאל גייט ממש ביזן ביז ביז די ביז די ביז די טאפ. עס גייט נישט נישטא קיין הפסק דארט. וואס איז די פשט? אות ה' איז דאך א דאך ווי ס'דארף צו זיין, אות ה' איז דאך א נאמען פאר א חלק פון די אייבערשטער'ס נאמען, בה' נברא העולם. אות ה' האט אין זיך דריי קווים, קו העליונה, קו השמאל, קו האמצע. קו הימין, אנטשולדיגט, קו העליונה, קו הימין און קו השמאל. שטייט אז ס'איז כנגד מחשבה דיבור ומעשה. די קו העליונה איז מחשבה, די קו הימין איז דיבור און די קו השמאל איז מעשה. אין אנדערע ווערטער, די קו העליונה און די קו הימין זענען מער רוחניות'דיגע עניינים, כדי מען געדענקט לעצטע וואכ'ס מאמר האט מען גערעדט אז מחשבה און דיבור איז מער רוחניות'דיג, נאך איז דא מעשה וואס איז גשמיות'דיג, איז די קו השמאל איז מער גשמיות'דיג. איז אזוי, ס'איז דא א טעות פון ק. וואס איז די טעות פון ק? די טעות פון ק איז, א מענטש פארשטייט ס'דארף זיין רוחניות, ס'דארף זיין הייליגע עניינים, לימוד התורה, התבוננות אין אלוקות, ס'דארף זיין גשמיות, מ'דארף אויכעט טון מיט די וועלט, מ'דארף ברענגען אלוקות אין די וועלט, מ'האט א קו שמאל אויכעט. נאר וואס דען? מאכט א טעות אז די קו שמאל גייט ארויס פון די מסגרת פון די קו העליון און די קו הימין. וואס הייסט ס'גייט ארויס פון די מסגרת? ס'איז דא אמאל א מענטש וואס מאכט א טעות, ער זאגט אז כ'וויל מקרב זיין אידן, כ'וויל פארשפרייטן נישט, כ'וויל נישט בלייבן מיין ד' אמות, כ'וויל גיין מקרב זיין אנדערע אידן אויכעט, מאכן א דירה לו יתברך. מיט דעם אז איך וועל מאכן למשל עפעס א שוואכערע מחיצה, און דורך דעם וועט אפשר קומען מער אידן אין שול. דאס איז מ'טאר נישט מאכן אזא חשבון. דער ענינים פון גשמיות, דער דירה בתחתונים דארף אלץ זיין במסגרת התורה, דארף זיין אלץ לפי די כללים וואס דער אייבערשטער האט געזאגט, נישט חס ושלום אז מ'זאל גיין אונטער די קו די קו הימין אדער מ'טאר נישט גיין ארויס פון די גדרים פון רוחניות. דאס איז איין סארט טעות. נאך איז דא א ריש, ריש איז ענליך צו וואס מ'האט גערעדט פריער וועגן די מרגלים. ריש איז א מענטש זאגט איך וויל זיצן אין כולל, ס'איז דא זיכער א מענטש וואס דארף זיצן אין כולל, ער זאגט אז דאס איז א עבודה, יעדער איינער דארף אוועקלויפן פון די גאנצע וועלט, זאל נישט האבן צו טון מיט אנדערע מענטשן, ביז גשמיות קוקט ער אויף דעם אלס כאילו אלס א דבר מאוס, נישט האט נישט בכלל מען קען נישט געפינען די אייבערשטער אין גשמיות, ס'איז נאר רוחניות, מען האט נאר די ריש, מען האט נאר די קו העליון און די קו הימין. נאך א פילוג, מאכט א פילוג פון גשמיות און רוחניות דורך דעם וואס מען בכלל ברענגט נישט אלוקות אין גשמיות. נאך איז דא ח', און דאס פארבינדט זיך מיט די ווארט וואס מ'האט גערעדט פריער און מיט דעם מאמר אויכעט. ח' איז זייער א דקות'דיגע טעות. לכאורה, וואס וואס פעלט אויס פאר ח'? ח' איז דאך דא אלע עניינים. ס'איז דא רוחניות, ס'איז דא די קו הימין, ס'איז דא די קו העליונה, ס'איז דא גשמיות, ס'איז דא די קו השמאל. און נישט ווי די קוף, די גשמיות גייט נישט ארויס פון די מסגרת פון די רוחניות, איז וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם מיט די חית איז אז ס'פעלט די רצוא, דאס הייסט, א מענטש וואס טוט אין גשמיות דארף אלעמאל פילן אז דא איז נישט זיין ארט, טאר נישט פילן באקוועמט, אז ער פילט באקוועמט מיינט עס אז ער טוט וואס דער אייבערשטער זאגט אים צו טון, אבער ס'פעלט די רצוא, ס'פעלט אים, די גוף איז נישט געווארן באלויכטען, ער האט נישט קיין שיעור, זיין ענין, זיין שכל, זיין מידות ציט נישט צו אלוקות. א מענטש וואס האט א, וואס טוט אין דירה בתחתונים, ער ברענגט אלוקות אין די נידריגסטע ערטער, ער דארף אלעמאל פילן אז לו יצוייר אז איך וואלט געהאט די מעגליכקייט צו זיצן און לערנען מער, וואלט איך זיכער דאס בעסער געוואלט. נאר יעמאלט אז דאס איז זיין שאיפה, דאס איז זיין שכל, דאס איז זיין מידות, האט ער אויכעט די רצוא, האט ער אויכעט די עבודה פון ועבדו הלוי הוא וואס מען האט גערעדט דא, דער ענין פון די מוחין דאימה, באלייכט די גוף אויכעט, דער חית, איז כאילו ער פילט אז שווה בשווה, ער פילט ס'גייט ממש א שווה בשווה מיט די קו העליון און די קו העליון, דאס טויג נישט, דאס איז אויך א סוג פילוג. דאס איז א פילוג ווייל מען, אזוי ווי מען זאגט דא, מען איז נישט מאיר די גוף דורך דעם, מען האט נישט די ענין פון הארת הגוף. די אמת'ע ענין איז אז ס'דארף זיין סיי די רצוא און סיי די שוב. א מענטש דארף טון אין עבודת עצמו, דארף מאכן זיך הייליגער, זיך מברר זיין, און דארף משפיע זיין אויף די גאנצע וועלט, אויף דארף האבן די שוב אויך. במסגרת הלכה. אוודאי במסגרת הלכה, יא. יא.